Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency under Deithor Saturday Market Set along Carbin Thomas Councilor Richard Tokbi hinpen Lotus Arjan Wall painting Asai kedeng pong. Pinpur pon Mei BJP Sorkar nangcari ponlo pupen ke pinangan Carbin Longkang Pialong Development amo lakhasi un ipinanlo. Towar milang PMAYJM so penchenglok lakha si un ipinanlo. Lason tak taksi pinyabang ke BJP Developing anlopu. All India longta Lotus Arjan Wall painting Asai dengring tilo. Lason si Assam Pradesh lapen BJP East Carbin long atum pinkhat ponsi constituency tinta wall painting Asai kedeng pondo. Lapen ingko rahini number Dwarbaguri MEC constituency longta Dwarbaguri BJP Mandal Committee tumpen patir piponsi EM Richard Tokbi amithangri dengpen Deithor Saturday Market Set along Lotus Wall painting Asai deng pondo. Labang solong kachitong dun Carbin Thomas Council EM Richard Tokbi, Dwarbaguri BJP Mandal President Amoron Terang, Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi, Dwarbaguri Videsi Chairman Sarkoy Rongphar, Dwarbaguri Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Dwarbaguri BJP Mohila Morcha President Kachi Singnar Pilapen, Deithor Dehuri BJP Local Committee President Secretary Chitong Dununti. Lapen RD Piponsi ke wang G MLA election ahud mesen percentage pen BJP party aphan pahai pon G aphan setami chisik chedang ponenti puta amoron terang pen ningje pono. Lapen CM Dr. Liram Ronghang Zindabad Zindabad Richard Tokbi Zindabad Dwarbaguri Aku Ekbar Modi Sarkar pu slogan hang ponsi me pejut pondo. Assam Pradesh lapen BJP Iskarmon district pen ang pin khada teng nilitum wall painting asai ke claim pangcheng ponsi pini abang nilitum EM sara tumpen methang EM sara rideng pen stame bangso wall painting mate BJP a symbol lo mirpidong arjan ki hi nilitum asai deng ponlo la solong ang chetong dun dakla Dwarbaguri ang kangalong VDC chairman lapen town chairman board Deithor lapen dalamara lapen BLCC chairman pen chenglok Mahila Morcha Amai P lapen Sakti Kendra Pramuk lapen board committee president lapen anparta BJP along claim rapid career ta kaduk aviatum nitum chelangsi pini ongdung pen nilitum wall pin nitum claim ponlo laso wall pin athepi ka prekali laheno ilitum non kechari government mate BJP sarkar tum ke duk lak arat mate towar pen chenglok milang chetang teben chenglok alang nitum ke claim ni po lam the alang nitum lam cha kachi piting pen ke claim penan ke pachun lason thot si non ke wang jilang farman ansu selitum atokanu arat stame puthot cherap chetu dun rapet nangji po halaso ka paklang matelitum ke cheng jakong atir ga chen pon ajai max nitum deng ponlo la solong nitum ke damtangarni pen boat visa abhijan la stamitum side deng ponlo la si Dwarbaguri along to mepik kaduga we eklaivet pen sido Assam Pradesh lapen team Carbin long keja Dr. Tuliram Ronghang Honorable CM Carbin Autonomous Council lapen nitum Dwarbaguri local MEC and parda EM in charge Carbin Autonomous Council akha Richard Tokbi alang nitum nangkija ki me penajok si nitum eklaivet si dotip lasi kiwang hilang ports tame Dwarbaguri pen nitum lahin chejong thai pin pen party song dhoram alam chi pupe pin nitum BJP apansi kroi tv busini nitum kadogawe rat pen nitum lam cherai pono lasi kiwang hilang por an nitum eklaivet pen dosi nitum BJP along si do pon thep pen cyclem ponji. News report Carbin Long Life.